Ҫӗр ҫине килнӗ кашни чун пирӗн пуянлӑх, пирӗн ырлӑх, пирӗн тупра. Митта Ваҫҫей те хӑйӗн сӑввинче ҫапла ҫырнӑ. Нумай та пӗтет, сахал та ҫитет. Тату пурнӑҫа элле-мӗн ҫитет. Пурри вӑл пӗрле, ҫукки ҫурмалла. Тата, тӑвансем, мӗнле пулмалла? Ӑспа-тӑр ватти, вӑйпа-тӑр яшши, этем этеме ан пултӑр ытлашши. Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Хамӑр кӑларӑма эпир ахальтен ҫак сӑвӑпа пуҫламарӑмӑр. Мӗншӗн тесен паян пирӗн студи хӑни ача ҫуртӗнчи медицина пулӑшӑвӗ паракан пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Надежда Константиновна Муравьева. Надежда Константиновна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Кашниех ҫак ҫӗр ҫине усӑ кӳме, телей курма ҫуралать. Ачасем вара ашшӗ-амӑшӗн савӑнӑҫӗ пулма, вӗсен ӑшшине, хӳтлӗхне туйма ӗмӗтленеҫҫӗ. Паянхи кун ача ҫурчӗн тӗп тӗллевӗ мӗнре-ши? Ытларах хӑш япаласемпе пулӑмсем ҫине эсир уйрӑмах тимлӗх уйӑрма тӑрӑшатӑр? Ача ҫурчӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри вӑл ачасене ашшӗ-амӑшӗ ҫемье тупса парасси, сусӑр ачасене, чирлӗ ачасене медицина пулӑшӑвӗ парасси. Кашни ачана ятарлӑ ача валли ятарлӑ программа хатӗрлетпӗр. Ҫав программӑпа ятарлӑ программӑпа ачасене воспитани, медицина пулӑшӑвӗ паратпӑр. Надежда Константиновна, паянхи куна сирӗн ача ҫуртӗнче миҫе пепке пурӑнать-ха? Паянхи куна 36 ача пурӑнать пирӗн ача ҫуртӗнче. Ытларах мӗнле лару-тӑрури ачасем вӗсене ашшӗ-амӑшӗсем пӑрахса хӑварнӑ? Е вӗсем сусӑр, е чирлӗ, тен, вӗсем йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ? Мӗнлерех ачасем-ши ытларах? Пирӗн ача ҫуртӗнче тӗрлӗ ачасем пурӑнаҫҫӗ. 36 ачаран тӑхӑр ача анчах ашшӗ-амӑшӗ пӑрахса хӑварнисем, ыттисем вӑхӑтлӑх вырнаҫтарнӑ ачасем. Йывӑр лару-тӑруна лекнӗ ашшӗ-амӑшӗсен ачисем пурӑнаҫҫӗ. Чирлӗ ачасем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене те вӑхӑтлӑх вырнаҫтараҫҫӗ хӑш-пӗр амӑшсем. Сусӑр ачасем. Вот Надежда Константиновна ҫак калаҫӑва тӑснӑ май вот ӗлӗк вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ашшӗ-амӑшӗсем вӑрҫӑра вилнӗрен ачасем тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Анчах та паян вӑрҫӑ ҫук пулин те вӑл ан та пултӑр-ха ӗнтӗ, ачасем пурпӗрех ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлаҫҫӗ. Ун пек пулсассӑн та усрава илекенсем пур-и паян тата лару-тӑру еплерех? Усрава илекенсем хальхи вӑхӑтра пур. Вӗсем килсе тӑраҫҫӗ пирӗн пата. Ҫав вӑхӑтрах ачасем чирлӗ ачасем нумай пирки вӗсем хӑйсем валли ача тупайманнисем те пулаҫҫӗ. Ытларахӑшӗ сывӑ ачана усрава илесшӗн. Сывӑ ачасем сахал пулнӑ пирки хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсене валли ача тупма нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Мӗне пула ачасем хальхи вӑхӑтра чирлӗ ҫуралаҫҫӗ? Сӑлтавӗ мӗнре? Ачасем чирлӗ ҫуралнин сӑлтавӗ ашшӗ-амӑшӗ тӗрӗс пурнӑҫра тӗрӗс пурӑнман пирки, эрех сӑрапа иртӗхсе пурӑннӑ пирки пулаҫҫӗ ытларахӑшӗ ҫавӑн пирки. Апла-тӑк ачана ҫут тӗнче парнеличчен малтан ӗнтӗ пурнӑҫ йӗркине йӗркелемелле, кайран вара ачана ҫут тӗнче парнелесси пирки шухӑшламалла тин пуль тесе шутлатӑп. Ҫапла-и, Надежда Константиновна? А вот эп пӗлнӗ тӑрӑх, ача ҫурчӗсенче халӗ ачасен ӑшӑлӑх, хӑтлӑх парнелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ку ӗҫе килти пек проектпа килӗшӳллӗн пуҫарса янӑ. Ҫакӑн пирки каласа парсамӑр тӗплӗнрех. Мӗнле проект-ха вӑл? Килти пек проектпа пирӗн группӑсенче, группӑсенче ачасем шучӗ сахалтарах пулмалла. Халӗ пирӗн 10-12 ача пулнӑ пулсассӑн группӑсенче ултӑ ача анчах пулмалла. Ҫав ачасем тӗрлӗ ҫулти ачасем пулмалла. Пӗр ҫулхи ачасем пӗр группӑра пулмаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ ҫемьери пек, мӗншӗн тесессӗн ҫемьере вӗт-ха ачасем вӗсем пурте тӗрлӗ ҫултисем. Апла-тӑк сирӗн те ушкӑнра тӗрлӗ ҫулти ачасем. Тӗрлӗ ҫулти ачасем килти пек, ҫемьери пек пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсен ашшӗпе амӑшӗ вырне икӗ. воспитатель пулать. Вӗсем ҫав ҫынсем патне хӑнӑхса хӑйсене килти пекех туйма тытӑнӗҫ, лайӑхрах пурӑнма пуҫлаҫ. Ну, Надежда Константиновна, паллах, кунта тепӗр ыйту ҫуралать. Енчен те ушкӑнсем ытларах пулсассӑн, паллах, кунта ӗҫлекенсем те кирлӗ. Вот сирӗн ача ҫуртӗнчи лару-тӑру еплерех? Воспитательсем ҫителӗклӗ-и? Пирӗн ача ҫурчӗнче воспитательсем ытларах мӗн уҫӑлнӑранпах ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл ҫынсем ачасене юратакан ҫынсем, вӗсем хӑйсен ӑшӑлӑхне пӗтӗмпех ачасене параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем, наверное, пирӗн ачасене пӑрахса хӑвараймаҫҫӗ. Хӑш-пӗр вӑхӑтра пирӗн воспитательсем ҫитмеҫҫӗ, ҫавӑнпа та ачасене чунтан юратакан ҫынсене хамӑр пата ӗҫлеме чӗнетпӗр. Вот ача ҫуртӗнче час-часах мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тӳр килет-ха? Паллах вӗт-ха, лайӑххи ҫинчен эпир паллах калаҫатпӑр, анчах та пурнӑҫра вӑл йывӑрлӑхсӑр ниепле те пулмасть. Вот мӗнлерех йывӑрлӑхсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ? Хамӑрӑн кашни ачана тимлӗх уйӑрас тӗлӗшпе уйрӑм занятисем йӗркелетпӗр. Пирӗн патра ачасем тин ҫуралнӑранпа пуҫласа, тин ҫуралнӑ вӑхӑтран пуҫласа тӑватӑ ҫулччен пурӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра ачасене, кашни ачана хӑйӗн возрасчӗпе кирлӗ занятисем туса пӗлӳ паратпӑр. Ачан аталанӑвӗ, ӑс-тӑнӗ ҫине эсир пысӑк тимлӗх уйӑратӑр. Ачасен канӑвне еплерех йӗркелетӗр тата ача ҫурчӗсенче мӗн ҫитмест-ха паянхи куна? Ачасене кану йӗркелесе памашкӑн ҫуллахи вӑхӑтра эпир ача паркӗсене илсе каятпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑрмансене те илсе кайни пулнӑ. Хамӑр ҫут ҫанталӑка тимлеччӗр тесе йӗри-тавра ҫынсем мӗнле пурӑннине курччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа тем ҫулпе темиҫе раста ача ҫурчӗ, ой, ача паркӗсене илсе каятпӑр. Йывӑҫ-курӑкпа, кайӑк-кӗшӗкпе та, чечексемпе, илемлӗхпе савӑнма вӗренччӗр тетпӗр. Вот, Надежда Константиновна, сирӗн шухӑшсем, ӗмӗтсем еплерех-ха? Ача ҫуртӗнче ӗҫленӗ май пирӗн шухӑшсем те, ӗмӗтсем те ачасене телейлӗ пулччӑр тесе сунас килет. Сывӑ ачасем ҫуралччӑр пурнӑҫра. Кашни ачан ашшӗ-амӑшӗ килте пултӑр. Ашшӗ-амӑшӗсем килти ачана ӑшӑлӑх парнелеччӗр, вӗсен кашни ҫитӗнӗвӗпе савӑнччӑр. Ача ашшӗ-амӑшӗсем ӳснинчен, ашшӗ-амӑшӗсемпе ӳснинчен пахи нимӗн те ҫуккӑ. Чӑннипех те, Надежда Константиновна, сӑмахсӑрах сирӗнпеле килӗшетпӗр. Ачана ашшӗ-амӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ, кукашшӗпе кукамӑшӗ кирлӗ, ҫемьери телей, ҫемьери ӑшӑлӑх кирлӗ. Чӑннипех те, вот ҫавна май пирӗн телекуравҫӑсене сирӗн мӗн сунас килет-ха? Апрелӗн 11-мӗшӗнче, шӑматкун, 10 сехетре, пирӗн ача ҫуртӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ пулать. Кунта ҫынсем ачасем мӗнле пурӑннине курма, мӗнпе ачасем мӗнпе пурӑннине пӗлме пултараҫҫӗ. Вӗсем пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак кун килсе курас текенсене пурне те хамӑр ҫурта чӗнетпӗр. Надежда Константиновна, питӗ пысӑк тав сире паян пирӗн пата килнишӗн. Шанатпӑр, кашни ача хӑйӗн ҫемйинче ӳссе ашшӗ-амӑшне савӑнтарасса, телейлӗ пуласса тата, паллах, сирӗн ача ҫуртӗнчи шӑпӑрлансем те, пепкесем те хӑйсен ҫемйисене тупчӑр, ашшӗ-амӑшӗллӗ пулччӑр. Тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир тӗплӗ калаҫу кӑларӑм куртӑр. Пирӗн студи хӑни ача ҫуртӗнчи медицина пулӑшӑвӗ паракан пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Надежда Константиновна Муравьева пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.